All glories to Srila Prabhupada. Please accept my humble obeisances. All glories Srila Prabhupada. Chinese devotees are there? Yeah? Yes, Maharaj. We got now 30 devotees. On the China? All together. All together, eh? Sometimes one devotee told me they couldn't get in because there was 100 devotees. Yes. It's limited. Only for 100 participants. And do we have that many sometimes? Sometimes 100 people? Yeah. We have 100 full. Sometimes 80, 90. Yes. Maybe we should get bigger so we can have more people. I said Padma Lotion project one time he got for 500 people. Really? For Vyasa Puja Day, but I think just for 1 month he got that. Oh, okay. But, anyway, I think 100's enough, probably. We don't get 100 so often. Yeah, not every day we have 100. Okay, we'll begin. Recording in progress. Om Jnana-timirandasya Gyananjana Shalakaya Chaksurun Militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Vanchakalpa Tarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So we're reading the Nectar of Devotion, and we're on chapter number 4, describing how devotional service surpasses liberation. แล้วอ่านจากหนังสือน้ำทิพย์แห่งการอุทิศตนเสียสละเราก็มาถึงบทที่ 4 ชื่อบทว่าการอุทิศตนเสียสละรับใช้ข้ามพ้นความทุกข์ทั้งปวง So Rupa Goswami had given many different references from scriptures, especially Srimad Bhagavatam, to support the fact that devotional service is much greater than liberation. ดังนี้นะแล้วศิลรูปโกสวามีเนี่ยก็ให้ข้อความที่อ้างอิงจากหลายๆแห่งเพื่อเป็นข้อพิสูจน์ว่าการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยมันเหนือกว่าความหลุดพ้น All right, so here's Srila Prabhupada is commenting. We're reading here. We're almost at the end of the chapter. There's 1, 2, 3, 4 paragraphs still remaining in this chapter. แล้วก็เกือบใกล้จะจบบทนี้แล้วเหลือประมาณ4ย่อหน้า So Srila Prabhupada explains from all those different statements, the different references from the scriptures, it's found that a devotee is not after any of the stages of liberation. จากข้อความข้างต้นนี้เนี่ยพบว่าสาวกเนี่ยไม่ได้แสวงหาความหลุดพ้นประการใดเลย So there are 5 different kinds of liberation, which we already explained before. มีความหลุดพ้นอยู่ด้วยกัน5ประเภทที่เราได้อธิบายไปแล้ว One is to become one with the Lord. หนึ่งก็คือการมาเป็นหนึ่งเดียวกับองค์พระขวาน Number 2 is to live on the same planet as the Lord. สองก็คือพำนักอยู่ในโลกเดียวกันกับองค์พระขวาน 3 is to obtain the same bodily features as the Lord. 3ก็คือการมีรูปลักษณ์เหมือนกับองค์พระขวาน And 4 is to have the same opulences as the Lord. 4ก็คือมีความมั่งคั่งเหมือนกับองค์พระขวาน And the 5th one is to have the constant association with the Lord. แล้วก็5ก็คือการที่ได้มีการคบหาสมาคมกับองค์พระขวานอยู่เสมอ So from these 5 different kinds of liberation,
one is known as Sayujya, which means to merge into the existence of the Lord. และจาก5ระดับนี้เนี่ยมันจะมีความหลุดพ้นระดับหนึ่งที่ชื่อว่าสยุจจะซึ่งอันนี้เนี่ยหมายถึงการกลืนเข้าไป So this kind of liberation is not really acceptable to a devotee. และความหลุดพ้นประเภทนี้เนี่ยไม่ได้เป็นที่ยอมรับของสาวก The other 4 kinds of liberation, the devotee doesn't desire them, but they're not against the devotional, they're not against bhakti yoga. แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยสาวกไม่ได้ต้องการแต่ว่ามันก็ไม่ได้ขัดกับหลักของบัคติโยคะ In other words, if Krishna gives that kind of liberation, the devotee may accept it. หรือว่าในข้อความหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าคริชนาให้ความหลุดพ้นประเภทนั้นเนี่ยสาวกก็จะยังยอมรับตรงนั้นอยู่ But the devotee doesn't want that liberation. แต่ว่าสาวกเนี่ยจะไม่ได้ต้องการความหลุดพ้นประการนั้น All the devotee wants is devotional service, birth after birth. สิ่งเดียวที่สาวกต้องการก็คือการปฏิบัติการที่ต้องเสียสละรับใช้ชาติแล้วชาติเล่า So sometimes people they get one of these 4 kinds of liberation. Krishna may give them one of these 4 different kinds. Out of the 5, they said 4 are acceptable. So a devotee may achieve one of these 4 kinds of liberation. อาจารย์ตรงนี้นะได้บอกไว้ว่าในบรรดา5เนี้ยไม่เป็นที่4เนี่ยเป็นที่ยอมรับของสาวกได้แต่ว่าอย่างนึงเนี่ยเป็นสิ่งที่สาวกไม่ยอมรับเพราะฉะนั้นอาจจะเป็น1ในข้อที่สาวกจะได้รับ So that devotee, he may also develop affection, he develops attachment for Krishna, and he may be promoted to Goloka Vrindavan in the spiritual sky. สาวกเนี่ยก็อาจจะได้มีการพัฒนาความรักความยึดติดต่อคริชนาแล้วก็อาจจะได้พัฒนาตนเองไปที่โลกทิพย์โกโลกวรินดาวัน So the devotees who get sent to the Vaikuntha planets, they get one of these 4 kinds of liberation. สาวกที่ได้ความหลุดพ้นที่ได้ส่งไปที่โลกไวคุนธะเนี่ยก็คือสาวกที่ได้1ในความหลุดพ้นจาก5ประเภทนี้ But from the Vaikuntha planet, they may become attached to go to Krishna Loka, and Krishna may sometimes send them there. From Vaikuntha, they may go into Krishna Loka. แล้วจากไวคุนธะเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาก็อาจจะได้ไปที่กฤษณาโลกาเพราะว่าเขาเนี่ยเขาได้พัฒนาตนเองไปแบบนั้นก็มี So those who are in the 4 liberated states, they may be going through different stages. If they get one of the 4 kinds of liberation, then they're still going through different stages. They're not fixed. They're not definitely fixed in one level yet. แล้วถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยมันก็หมายความว่าเขาเนี่ยยังไม่มีความมุ่งมั่นหรือว่ามีความมั่นคงที่จะใช่เดียวคือเขายังมีความอยู่ใน4ระดับนี้อยู่ยังต้องผ่าน4ระดับนี้อยู่ In the beginning, they want the opulences of Krishna. ในตอนแรกนะคือเขาต้องการความมั่งคั่งขององค์พระควัง But gradually they become mature, and then instead of wanting the opulences of Krishna, they want the love of Krishna in Vrindavan. แล้วเมื่อเขาได้พัฒนาตนเองขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจากตอนแรกที่ต้องการความมั่งคั่งของกฤษณาเขาจะเปลี่ยนเป็นต้องการความรักของกฤษณาเหมือนกับที่ชาววรินดาวัน The love of Krishna and Vrindavan with his devotees is the highest kind of love. เพราะว่าความรักของพวกท่านความรักของสาวกของกฤษณาที่วรินดาวันเนี่ยเป็นความรักที่สูงสุด So when the devotees hear about
Vrindavan, then they become attracted and they give up all the opulence of Vaikuntha to go to Vrindavan. และเมื่อสาวกได้ยินเรื่องราวของบรินดาวันแล้วเนี่ยเขาก็จะยกเลิกไวกุนทะแล้วเขาก็จะไปบรินดาวัน So the pure devotees never accept this Sayuja liberation. They never accept that liberation of becoming one with the Supreme. สาวกเนี่ยจะไม่ยอมรับความหลุดพ้นประเภทสยุจจะเด็ดขาดเพราะว่ามันคือการที่แบบว่าไปเป็นหนึ่งเดียวกับองค์พระควรสาวกจะไม่ยอมรับ But sometimes they may accept the other four kinds of liberation. แต่บางครั้งเนี่ยไอ้สี่ข้ออื่นๆเนี่ยสาวกอาจจะยอมรับ So then Prabhupada explains there are many different kinds of devotees of Krishna. แต่พระบาททรงอธิบายบอกว่ามีสาวกหลายประเภทของคริชนา And the one who is attracted to the original form of Krishna in Vrindavan is considered to be the first-class devotee. และผู้ที่ชื่นชอบรูปลักษณ์เดิมแท้ของพระองค์ที่คริชนาที่บรินดาวันเนี่ยพิจารณาว่าสูงสุด So that devotee is never attracted by the opulences of Vaikuntha. สาวกเช่นนั้นเนี่ยเขาจะไม่เคยที่จะชื่นชอบกับความมั่นคงของไวกุนทะเลย And he's not even attracted to Dwarka, which is the city where Krishna was ruling. และแม้แต่เมืองดวารกาเนี่ยเมืองหลวงที่คริชนาเนี่ยทรงปกครอง He thinks only Krishna and Vrindavan is the best. เขาจะคิดว่าคริชนาที่บรินดาวันคือดีที่สุด So Rupa Goswami says, he's the leader of the Goswamis in Vrindavan, and he says that the devotees who are attracted by the pastimes of Krishna in Gokula or Vrindavan are the best devotees. ตรงนี้นะบทข้อสรุปของเจริญรูปโกสวามีท่านได้บอกไว้เลยว่าสาวกผู้ชื่นชอบลีลาของคริชนาเนี่ยที่โกคุลาหรือว่าบรินดาวันเนี่ยเป็นสาวกระดับสูงสุด If a devotee is attached to a particular form of Krishna, he doesn't want to change his devotion to other forms. ถ้าเกิดว่าสาวกเนี่ยมีความยึดมั่นกับรูปลักษณ์โดยเฉพาะขององค์พระควานแล้วก็ไม่ปรารถนาที่จะหันเหไปที่รูปลักษณ์อื่นใด So Prabhupada gives an example about Hanuman, who is a great devotee of Lord Ramachandra. เสด็จพระทรงให้ตัวอย่างของหนุมานผู้ที่เป็นสาวกยอดเยี่ยมของพระราม So Hanuman knows that there's no difference between Lord Ramachandra and Lord Narayan. หนุมานเนี่ยทรงทราบดีว่ามันไม่มีข้อแตกต่างระหว่างพระรามกับพระนารายณ์ But Hanuman his only desire is to give service to Lord Ramachandra. แต่ว่าความต้องการเดียวของหนุมานเนี่ยคืออยากจะทำการรับใช้พระราม He knows there's no difference with Lord Narayan, but still he's attracted to Lord Ramachandra more than he's attracted to Lord Narayan. ถึงแม้ว่าท่านเนี่ยทราบดีว่าไม่ต่างกันทั้งสองพระองค์แต่ยังไงก็แล้วแต่หนุมานเนี่ยก็ยังรู้สึกชื่นชอบพระรามเนี่ยมากกว่า So for different devotees it will be different. Some devotees will be attracted to Lord Rama and some devotees are attracted to Narayan. แล้วก็แล้วแต่สาวกแต่ละท่านเลยบางคนเนี่ยจะชอบรามมากกว่าบางคนจะชอบนารายณ์มากกว่า So it depends on the devotees, different for each devotee. มันก็จะความแตกต่างนี้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับสาวกแต่ละคน And there are many different forms of the Supreme Lord, but Krishna is the original form. แต่พระองค์เนี่ยทรงมีรูปลักษณ์มากมายแต่ว่ารูปลักษณ์เดิมแท้ของพระองค์เนี่ยคือคริชนา And all of the devotees of the different forms of Krishna are in the same category.
แล้วก็สาวกคนอื่นๆที่ชอบคริชนาในรูปของคริชนาเนี่ยอันนั้นเป็นสาวกระดับเดียวกัน But still, the devotees of Lord Krishna are the top in the list of all the devotees. แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่สาวกที่ชื่นชอบพระกฤษณะเนี่ยยังคงอยู่ในระดับสูงสุด Krishna is the supreme. Krishna is supreme over Vishnu, over Narayan. Krishna is the supreme. ว่าพระองค์เพราะว่าคริชนาเนี่ยทรงเป็นพระเจ้าสูงสุดสูงกว่าพระนารายณ์สูงกว่าพระวิษณุ Okay, so we've finished that chapter. We're going to go on now to chapter 5, the purity of devotional service. อันนี้เราก็จบไปแล้วในบทที่4ต่อไปเรากำลังอ่านบทที่5ชื่อบทว่าความบริสุทธิ์แห่งการอุทิศตนเสียสละรับใช้ So, chapter begins. All of the previous instructions given by Rupa Goswami can be summarized. คำสั่งสอนทั้งหมดที่รูปโกสวามีได้ถ่ายทอดมาแล้วด้วยข้อความกว้างๆเนี่ยอาจจะสรุปได้ดังต่อไปนี้ So as long as somebody is still attracted to material things, or somebody may be desiring to merge into the spiritual effulgence, then you cannot enter into pure devotional service. ตราบใดที่ยังมีแนวโน้มเอียงไปทางวัตถุหรือปรารถนาจะกลืนเข้าไปในรัศมีทิพย์เราจะไม่สามารถเข้าไปในอาณาเขตของการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์ So Rupa Goswami says that devotional service is transcendental to all material conditions. ท่านรูปโกสวามีก็บอกว่าการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยเป็นทิพย์อยู่เหนือการพิจารณาทางวัตถุใดๆ It is not limited to any particular country or class or society. และไม่จำกัดอยู่ในประเทศใดชนชั้นใดสังคมใด So in other words, devotional service is for everyone, in any place, at any time. หรือว่ากล่าวได้ว่าความจริงเนี่ยการอุทิศตนเสียสละรับใช้คือมีไว้ให้กับทุกคนในทุกที่แล้วก็ทุกเวลา So in Srimad Bhagavatam, it says, devotional service is transcendental and has no cause. เราได้บอกไว้ว่าการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยเป็นทิพย์และก็ไร้เหตุ And devotee will do devotional service without any desire for material gain. การอุทิศตนเสียสละรับใช้ปฏิบัติโดยไม่หวังผลกำไร And devotional service cannot be stopped by any kind of material conditions. แล้วก็การอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยไม่สิ่งที่เป็นวัตถุเนี่ยไม่สามารถหยุดได้ It is open for everyone without any distinction. แล้วก็เปิดเผยให้กับทุกคนโดยไม่มีการแบ่งแยก And it's the occupation of all living entities. It's the actual proper occupation of all living entities. แล้วก็เป็นอาชีพพื้นฐานเดิมแท้ของสิ่งมีชีวิต In the middle, so Prabhupada is writing more to help us to understand the background about devotional service. And he says in the Middle Ages means like 500 years ago. Oh, he says in the Middle Ages, after the disappearance of Lord Chaitanya's great associate, Lord Nityananda, a class of priestly persons claimed to be the descendants of Lord Nityananda. And they called themselves the Goswami caste. ได้บอกไว้ว่า
ในยุคกลางหลังจากองค์นิตยานันดาผู้ใกล้ชิดที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์เจ้าเจตญะทรงไปมีกลุ่มนักบวชอ้างว่าตนเองสืบทอดลงมาจากนิตยานันดาเรียกตนเองว่าเป็นวันนะโกสวามี So Lord Chaitanya left the world in 1534, and Lord Nityananda, he was here for some more years, about maybe 10 or 20 more years. แล้วก็ได้บอกไว้ว่าจะอยู่ประมาณ10 ถึง 20 ปี So after Lord Nityananda left the world, then there was competition between people about who should actually be the head, the real acharyas of the sampradaya. แล้วก็มีการพูดคุยกันว่าและใครควรที่จะเป็นหัวหน้าของสัมปรายานี้ So Prabhupada said there were some people, they claimed to be the descendants of Lord Nityananda. เสพปานก็บอกว่ามีบางคนเนี่ยอ้างตนเองว่าเหมือนตัวเองเนี่ยเป็นผู้แทนของพระองค์เจ้านิตยานันดา Well, Lord Nityananda did marry. He had actually 2 wives, and he had 2 children. There was 1 son and there was 1 daughter. แล้วก็มีใครก็คือมีเขาเนี่ยได้แต่งงานกันแล้วก็มีลูกชาย2 คนแล้วก็ลูกสาวเนี่ยคนหนึ่ง So the son usually is the one who becomes the successor to the father. But the son of Lord Nityananda, he never married. So there was no children from after the son of Lord Nityananda. Although there was a son, but the son of Lord Nityananda didn't marry. So there was no children after him. แต่ว่าพระองค์เจ้านิตยานันดามีบุตรก็จริงแต่ว่าบุตรของพระองค์เนี่ยไม่ได้เข้าพิธีแต่งงานเลยก็เลยแบบไม่ได้มีการสืบสกุลต่อ อำนาจในการอ้างอิงอย่างผิดเช่นนี้ในช่วงเวลาหนึ่ง So they claimed that they were the ones who had the responsibility. They said it was their position to spread Krishna consciousness to everyone. บอกว่าอันนี้เนี่ยจึงเป็นหน้าที่ของพวกเขาที่จะต้องเผยแพร่คริชนาจิตสำนึกเนี่ยให้กับทุกคน They claimed they were the only ones who had the right to distribute Krishna consciousness. แล้วพวกเขาบอกว่าแค่พวกเขาอย่างเดียวที่มีสิทธิ์ในการที่จะเผยแพร่คริชนาจิตสำนึก So they called themselves the Nityananda Vamsha. In other words, they claimed that they were the direct descendants of Lord Nityananda. แล้วก็แล้วเขาเนี่ยจะเรียกตนเองว่านิตยานันดาวัมสะคือพวกเขาเนี่ยใช้บอกตัวเองเนี่ยว่าเป็นตัวแทนของพระองค์เจ้านิตยานันดา And so they claimed this right just simply by their birth and just simply by their association. They never actually did anything to prove it. เขาเนี่ยก็สร้างสิทธิตรงนี้เนี่ยขึ้นมาเองมาอ้างอิงเองแต่ว่าไม่เคยที่จะทำอะไรเพื่อที่จะพิสูจน์ตรงนี้เลย But because they had some connection to Lord Nityananda by birth or some by initiation, so people respected them. แต่ว่าพวกเขาเนี่ยมีความเคารพพระองค์เจ้าเพราะพวกเขาเนี่ยมีความเหมือนกับเชื่อมกับพระองค์เจ้านิตยานันดาอยู่ผู้คนเนี่ยก็เลยให้ความเคารพกับพวกเขา So in this way they became powerful for some time. แล้วอันนี้เนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยมีเหมือนกับเป็นชื่อเสียงดังหรือเป็นคนดังสำหรับช่วงเวลาหนึ่ง But when Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur appeared, then he smashed them. He defeated all their teaching. แต่ว่าตอนที่บัพติสิดานตสรสติชาคูเนี่ยท่านมาเนี่ยท่านก็ทำลายแนวความคิดพวกนี้ไปหมด Bhaktisiddhanta Saraswati, he was the son, seminal son
of Bhaktivinoda Thakur. So he was brought up in studying Gaudiya Vaishnavism, and he knew everything about Gaudiya Vaishnava. แล้วก็เพราะว่าบักติสิดันตสรสติเนี่ยคือท่านรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับ Vaishnavism ทั้งหมด So Bhaktisiddhanta Saraswati completely defeated their ideas. บักติสิดันตสรสติเนี่ยแบบว่าขัดกับหลักปัญญาของพวกเขาทั้งหมด So for some time there was some struggle and there was arguing going on and quarreling, and they were saying, no, we're the ones because we're the descendants of Lord Nityananda. But actually Bhaktisiddhanta Saraswati proved to them that it's not simply by birth that you become the successor of Lord Chaitanya and Lord Nityananda. แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็คือตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่าพวกเขานั่นแหละมีสิทธิ์อย่างเดียวที่จะสามารถเป็นผู้ที่เผยแพร่ได้เพราะเป็นตัวแทนแต่ว่าตอนสุดท้ายเนี่ยก็ได้สรุปมาแล้วว่าไม่ใช่จากการเกิดแต่จะต้องเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติ Bhaktisiddhanta Saraswati showed to the people that devotional service is not meant just for those people, but it's for everyone. Everyone has the opportunity to do service for Krishna. แล้วท่านเนี่ยก็ท่านได้ประกาศอย่างแน่ชัดเลยว่าความจริงแล้วเนี่ยการที่ตนเสียสละรับใช้เนี่ยมีไว้ให้กับทุกคนไม่ใช่เฉพาะคนบางกลุ่มเท่านั้น And anyone who is engaged in devotional service is already as good as a brahmana. และบุคคลที่ปฏิบัติการด้วยตนเสียสละรับใช้เนี่ยก็ดีเหมือนกับพรามณะ So this was mainly due to the preaching of Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. อันนี้เนี่ยก็เป็นการเผยแพร่ของบักติสิดันตสรสติทากูร He struggled to establish that anybody could become a brahmana if they're properly trained and initiated by a bona fide spiritual teacher. ท่านได้มาบอกว่าทุกคนเนี่ยสามารถมีสิทธิ์ที่จะเป็นบราหมณะได้ถ้าเกิดว่าได้รับการอบรมสั่งสอนของพระอาจารย์ที่เชื่อถือได้ So by the mercy of Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, that now the Krishna consciousness movement is going on. เพราะว่าด้วยพระเมตตาของบักติสิดันตสรสติทากูรเนี่ยทำให้ขบวนการคริชนาจิตสำนึกเนี่ยดำเนินการต่อไป So it's on the basis of this philosophy that anyone can become a Gaudiya Vaishnava from any part of the world or any part of the universe. เราว่าตามหลักแล้วเนี่ยก็คือในปัจจุบันเนี่ยคือทุกคนสามารถมาเป็นโกเดียเวชนวาได้จากทุกส่วนของโลก And if someone's a pure Vaishnava, if they're pure in their activities and their actions and their speaking, then is situated, they must be transcendentally situated. แล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยแบบบริสุทธิ์เนี่ยจากการกระทำจากพฤติกรรมเนี่ยเขาก็จะสถิตอยู่ในสถานภาพทิพย์ So the biggest qualification in the material world is to be in the mode of goodness. คุณสมบัติที่ดีที่สุดในโลกนี้เนี่ยในโลกวัตถุเนี่ยก็คือการที่พัฒนาตนเองให้มาอยู่ในระดับความดี So somebody who's Krishna conscious, they can actually achieve that position. They're one who's a devotee in Krishna consciousness, then they must be in the mode of goodness. สาวกที่อยู่ในกฤษณที่สำนึกเนี่ยอย่างน้อยเขาจะต้องอยู่ในระดับแห่งความดี
So Krishna consciousness is based on these teachings of Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada. ดังนั้น Krishna จิตสำนึกเนี่ยพื้นฐานเลยเนี่ยก็ปูโดยคือการปฏิบัติตามแนวปรัชญาของ Bhaktisiddhanta Saraswati. And Srila Prabhupada, our own Srila Prabhupada, he says that based on his authority, on the authority of Bhaktisiddhanta Saraswati, he said that's why we're claiming people from all over the world to be devotees. เพราะฉะนั้นด้วยภายใต้คำสั่งสอนของ Bhaktisiddhanta Saraswati เนี่ย Srila Prabhupada ท่านทรงบอกว่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเนี่ยจึงแนะนำให้คนทั่วโลกเนี่ยมาปฏิบัติตรงนี้ And Prabhupada said, especially in the Western countries, we're going to all the countries in the Western hemisphere, and their people are joining and becoming devotees. แล้วก็โดยเฉพาะประเทศตะวันตกเนี่ยได้ไปฝั่งประเทศตะวันตกแล้วก็มีผู้คนเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็มาปฏิบัติกันเยอะ So these people, some people, they claim to be brahmanas. Some people, they claim to be brahmana just simply by birth. บางคนเนี่ยคือเขาคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นบราหมณะแค่จากการเกิด And they claim unless you're born in a brahmana family, you cannot get the sacred thread. You cannot become a brahmana. แค่จากการที่เราเนี่ยเกิดในวรรณะพราหมณ์เท่านั้นเราไม่สามารถที่จะได้รับสายศีลของพราหมณ์ได้ And if you cannot become a brahmana, you cannot also become a Vaishnava. แล้วถ้าเกิดว่าไม่สามารถเป็นบราหมณะได้เนี่ยก็ถือว่าไม่สามารถเป็นไวชนาวะได้ But Prabhupada said we do not accept this theory. It is not supported by Rupa Goswami or by the strength of any of the scriptures. แต่ว่าอันนี้เนี่ยศิลปภาพบอกว่าเราไม่สนับสนุนเราไม่ยอมรับทฤษฎีนี้เพราะว่ารูปโกสวามิแล้วก็พร้อมทั้งอำนาจแห่งพระคัมภีร์ต่างๆเนี่ยไม่ได้สนับสนุน And Rupa Goswami mentions, he says that every man has the birthright to accept devotional service and to become Krishna conscious. ศิลรูปโกสวามิเนี่ยท่านได้กล่าวไว้ตรงนี้โดยเฉพาะเลยว่าการเกิดของทุกคนมีสิทธิ์มาปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้และมีกฤษณจิตสำนึก So Rupa Goswami gave many evidences from the scriptures, and he's quoted especially one passage from the Padma Purana. แล้วก็ท่านก็ได้ให้หลักฐานมากมายจากคัมภีร์หลายเล่มอย่างเช่นพัทมาปุราณ So this in the Padma Purana it's mentioned there that the sage Vashishta is telling Maharaj Dilipa, and he's saying to him, "My dear king, everyone has the right to do devotional service." ตรงนี้เนี่ยได้กล่าวไว้ซึ่งนักปราชญ์วชิชฐาเนี่ยได้กล่าวกับกษัตริย์ดิลิปว่ากษัตริย์ที่รักทุกคนมีสิทธิปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ And everyone has a right to accept devotional, to become a Krishna conscious Vaishnava. และทุกคนเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะมาเป็นกฤษณจิตสำนึกหรือเป็นไวชนาวะ And he gives an example to support it. He said, just like everyone has the right to take a bath early in the morning in the month of Magh. Month of Magh means December to January, because that's a very cold time of the year. But everyone has a right to take bath at that time if they want to. They can do it. แล้วก็ได้ให้ตัวอย่างว่าเหมือนกับเขาทุกคนเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะอาบน้ำตอนเช้าตรู่ในเดือนมกะหรือว่าไปซึ่งเป็นเดือนที่มีความหนาวเย็นมากที่สุดในปีก็คือธันวาแล้วก็มกรา So it's a nice example, because we know not everybody wants to take bath in the month of January, in the very cold time of the year, and to go into the river and to bathe in the cold water. Not everybody wants to do that. แล้วก็ทุกคนก็ทราบกันอยู่ไม่ใช่ทุกคนเนี่ยที่จะอยาก
ที่จะอยากจะไปอาบน้ำในแม่น้ำในเดือนที่แสนจะหนาวแบบนี้ But if you want to do it, nobody's going to stop you. You can do it. เดี๋ยวถ้าเกิดเราจะทำเนี่ยก็ไม่มีใครจะห้ามเราสามารถทำได้ So devotional service is like that. People often, they don't like us doing it, but we have a right. Nobody can stop us from doing it. การอุทิศตนเสียสละรับใช้ก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันเราสามารถทำได้ไม่มีใครแบบมาหยุดเราให้ทำได้ So then there's another reference from the scripture, from the Skanda Purana, and the Kashakanda portion. แล้วก็มีการยืนยันแบบนี้อีกในอีกพระเวทอีกเล่มหนึ่งก็คือกันดาปุราณ So it says there, in the country known as Mayura Dwaja, the lower caste people who are considered less than Sudras are also initiated by the Vaishnava cult of devotional service. บอกว่าได้กล่าวไว้ว่าในประเทศมายูรัจวละคนชั้นต่ำที่พิจารณาว่าต่ำกว่าสูตราได้รับการอุปสมบทในวรรณกรรมในวัฒนธรรมไวชนาวะแห่งการอุทิศตนเสียสละรับใช้เช่นกัน So when these people are properly dressed with tilak on their bodies and beads in their hands and on their neck, they appear to be coming from Vaikuntha. แล้วก็เมื่อบุคคลเช่นนี้เนี่ยเขาเนี่ยมีการเติมที่รักบนร่างกายแล้วก็มีประคำอยู่บนมือแล้วก็มีประคำอยู่ที่คอเนี่ยเขาเนี่ยดูเหมือนว่ามาจากไวคุนทะ And they look so nice that immediately surpass the ordinary brahmanas. แล้วก็ดูสวยงามมากจนข้ามพ้นพราหมณ์ธรรมดาทั่วไป So you can see a Vaishnava becomes more than a brahmana. เราสามารถเห็นในไวชนาวะเนี่ยเป็นมากกว่าบราหมณาอีก So this fact is also supported by Sanatana Goswami, and he wrote about it in his book Hari Bhakti Vilas. แล้วก็ตรงนี้เนี่ยได้บรรยายโดยสนาตันโกสวามีที่ให้การสนับสนุนไว้ในหนังสือ Hari Bhakti Vilas. So the Hari Bhakti Vilas is a guide for the Vaishnava. It guides them in their behavior. Hari Bhakti Vilas เนี่ยเป็นหนังสือคู่มือของไวชนาวาซึ่งจะคอยให้การแบบว่านำทางกับเราคำแนะนำ So it's stated there that any person who is properly initiated into the Vaishnava teachings, he becomes a brahmana. ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าผู้ใดที่อุปสมบทอย่างถูกต้องในวัฒนธรรมไวชนาวะแล้วแน่นอนว่าเขาเป็นพราหมณ์หรือบราหมณะ And Sanatana Goswami quotes the scriptures. He gives a very nice example. He says, just like metal known as kamsa or bell metal is turned into gold by the mixture of mercury. เราให้ตัวอย่างของโลหะคัมสะโลหะธรรมระฆังสามารถเปลี่ยนมาเป็นทองคำได้เมื่อนำมาผสมกับ mercury. So in the same way, a bona fide spiritual master, under the guidance of authorities, he can turn anyone to the Vaishnava teachings. บอกว่าในลักษณะเดียวกันพระอาจารย์ทิพย์ที่เชื่อถือได้ก็ถ้าเกิดว่าได้ก็สามารถที่จะมีพลังอำนาจมากพอในที่จะเปลี่ยนให้บุคคลเนี่ยมาเป็นไวชนาวะหรือปฏิบัติตามคำสอนของหลักไวชนาวะได้ And so the one who is a devotee, he comes to the topmost position of a brahmana. บุคคลที่เป็นสาวกเนี่ยคือเขามาอยู่ในระดับสูงสุดของบราหมณะ And Rupa Goswami also gives a warning, however. He warns people that somebody may be properly initiated, but he should not think that just because he's initiated,
that his business is over. แล้วก็ท่านรูปโกสามีก็ได้บอกว่าแต่บุคคลเนี่ยอยากจะเตือนเราว่าหากบุคคลได้รับการอุปสมบทแล้วเนี่ยเขาไม่ควรคิดว่าเขาเนี่ยเสร็จภารกิจแล้ว So this is a very important point, because we do see this. We get people come and they want initiation, and they think once they get initiation, finished, that's it. Now I'm perfect, now I'm a great devotee, I don't have to worry, I don't have to do anything. อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกันอยู่มากบางคนอาจจะคิดว่ามาเป็นสาวกแล้วได้รับการอุปสมบทแล้วก็คือจบแล้วฉันไม่มีหน้าที่อะไรแล้วตอนนี้ฉันเป็นสาวกเต็มตัวแล้ว So Rupa Goswami is telling all of us, and Srila Prabhupada is telling all of us as well, that initiation just means the beginning. It's not the end. It's just simply the beginning. You have a long way to go. และท่านเนี่ยท่านกำลังบอกเราอยู่ตอนนี้ว่าความจริงแล้วเนี่ยการรับอุปสมบทเนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองมันยังมีหนทางอีกยาวไกลที่เราจะต้องปฏิบัติ And just because we get initiation, sometimes people think they don't have to follow any more rules and regulations. และหลังจากที่ได้รับการอุปสมบทบางคนคิดว่าไม่ต้องปฏิบัติตามศีลธรรมอะไรแล้ว But this is not true. If you get initiation, you still have to follow all the rules and regulations very carefully. แต่อันนี้ไม่จริงเพราะว่าความจริงเนี่ยถ้าเรายิ่งอุปสมบทแล้วเนี่ยเราจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างๆเนี่ยให้อย่างเคร่งครัด And if you accept a spiritual teacher and get initiation from him, and then you don't follow the rules and regulations, then it's a great offense against the spiritual master. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยถือสัตย์ปฏิญาณในการเข้าวิธีอุปสมบทแล้วไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งของพระอาจารย์หรือไม่ยอมปฏิบัติตามกฎระเบียบที่เราให้คำสั่งไว้เนี่ยอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอาบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดต่อพระอาจารย์ของตน And one who doesn't follow this, if he gets initiation and doesn't follow, then it means he's fallen. He's a fallen soul. แล้วบุคคลที่ไม่ยอมที่จะปฏิบัติตามกฎอย่างนี้เนี่ยบุคคลผู้นั้นถือว่าเป็นดวงวิญญาณผู้ตกต่ำ So we have to remember that we're all part and parcel of Lord Krishna. แล้วเราจะต้องจำได้ว่าเราเนี่ยเป็นเศษล่องอนูของพระกฤษณะ And it's our duty to give service to Krishna. มันก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องทำการรับใช้คริชนา And if we don't give service to Krishna, then it means we're fallen. It means we're in the material world. We're in the well of material life. แต่ถ้าเกิดเราไม่ทำการรับใช้ให้คริชนาเนี่ยนั่นก็หมายความว่าเราก็ตกอยู่ในหลุมแห่งโลกวัตถุ So just because you get initiation, don't think you're a great devotee. แต่จากการที่เราได้รับอุปสมบทเนี่ยอย่าคิดว่าเราสาวกผู้ยิ่งใหญ่ Don't think because you got initiation, now you're a brahmana. No, you have to become a brahmana. อย่าคิดว่าแค่จากการที่เราได้รับการอุปสมบทเนี่ยแต่เราเป็นบราหมณาแล้วไม่ใช่เราจะต้องทำตัวเราเนี่ยให้เป็นบราหมณา And you have to follow all the rules and regulations very carefully. เราจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับทุกประการด้วยความระมัดระวัง And Rupa Goswami says, if you are following everything very carefully, then you won't fall down. You'll always be safe. แล้วรูปโกสวามีนะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีความระมัดระวังแล้วก็ปฏิบัติอย่างจริงจังอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยเราจะไม่ตกต่ำลง But if somebody does fall down, if he does go against the rules and regulations,
then the devotee needs to, it doesn't mean that he has to do any atonement. หรือว่าถ้าเกิดว่าสาวกเนี่ยเกิดสถานการณ์แบบว่าตกต่ำลงอะไรอย่างนี้เนี่ยแต่ก็ไม่มีความจำเป็นสำหรับสาวกที่จะต้องไปทำพิธีแก้กรรมหรือไถ่บาป Right. If somehow we fall down, we do something which is against the principles of devotional service. We don't have to do any kind of prayaschit. We don't have to do atonement. We just have to take up again the principles of devotional service and not do any sin. แล้วก็เขาเนี่ยไม่ต้องทำประยาชิตประเภทไหนเลยหรือว่าวิธีการไถ่บาปสิ่งที่เขาจะต้องทำก็คือเขาก็ต้องมาตั้งใจปฏิบัติตามหลักธรรมของการอุทิศตนเสียสละรับใช้ก็แค่นั้นเอง Yeah, he doesn't have to do the prayaschit. He doesn't have to do that. He just has to begin again devotional service. ก็คือเขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปทำพิธีประยาชิตหรือว่าการแก้ผิดแต่ประการใดเขาเพียงแต่ต้องปฏิบัติตามหลักธรรมแห่งการอุทิศตนเสียสละรับใช้ใหม่ And he should follow all the rules and regulations very strictly. แล้วก็ควรที่จะปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับทุกอย่างเนี่ยอย่างเข้ม And this will bring him back into Krishna consciousness. แล้วมันก็จะทำให้เขาเนี่ยมาในกฤษณจิตสำนึก So this is a mystery in the devotional service. แต่นี่เป็นปาฏิหาริย์ของการอุทิศตนเสียสละรับใช้ But this is Krishna's mercy to bring people back into Krishna consciousness. เป็นพระเมตตาของกฤษณาที่ทำให้บุคคลเนี่ยมากฤษณจิตสำนึก All right, so there are 3 different processes by which we can come to spiritual consciousness. ว่าในภาคปฏิบัติเนี่ยมันมีอยู่ด้วยกัน3วิธีที่จะพัฒนาให้มาถึงระดับกฤษณะในระดับจิตสำนึกทิพย์ The 3 processes are called karma, jnana, and bhakti. 3วิธีนี้เนี่ยเรียกว่า karma jnana แล้วก็ bhakti So karma are to ritual. If we do rituals, this is karmic activities. You do rituals, different ceremonies, worship different demigods, and you want to enjoy the results. You want to get good karma. Maybe you want to destroy past karma, or maybe you're worried about future karma, which is coming to hurt you. แล้วก็ karma เนี่ยก็หมายถึงในส่วนของการทำพิธีกรรมต่างๆเพื่อให้ได้ผลดีกับตนเองหรือเพื่อให้แบบว่าให้ส่งผลเหล่านั้นเนี่ยเป็นผลดีให้กับตัวเอง And then jnana is where the devotees speculate on the different teachings of the scriptures. แต่ญาณเนี่ยก็หมายถึงการที่สาวกเนี่ยคาดคะเนอยู่กับสายต่างๆกับพระเวทต่างๆ But bhakti, devotional service, is where we simply engage with all our senses in the service of Krishna with love and devotion. บhaktiเนี่ยเป็นสิ่งที่บุคคลเนี่ยปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ต่อ Krishna ด้วยความรักและการอุทิศตนเสียสละ So if somebody is doing bhakti, he doesn't need to do any karma or any jnana. He can just simply do bhakti. สำหรับบุคคลที่ทำ bhakti เนี่ยไม่มีความจำเป็นอะไรสำหรับเขาที่เขาจะต้องไปทำญาณแล้วก็ karma เขาแค่ทำ bhakti ก็พอแล้ว And pure devotional service doesn't have anything to do, there's no karma and there's no jnana involved in pure bhakti. แล้วก็ในการอุทิศตนเสียสละรับใช้แบบไม่เจือปนเนี่ยหรือว่าการอุทิศตนเสียสละรับใช้แบบบริสุทธิ์เนี่ยจะไม่มี karma แล้วก็ญาณแม้แต่นิด Pure bhakti means 100% devotion.
บักติที่บริสุทธิ์เนี่ยหมายถึงการไว้ตนเสียสละรับใช้ 100% So that if we're going to do pure bhakti, it means we don't have any desire for any enjoyment in the material world. ถ้าเราจะทำบักติ 100% เนี่ยหมายถึงเราไม่มีความต้องการที่จะสนองกับความสุขในโลกวัตถุนี้อะไรเลย And we won't try to speculate about how to get liberation from the material world. แล้วเราก็จะไม่มีการที่จะมานั่งคาดคะเนว่าเราจะหลุดพ้นไปจากโลกความทุกข์ของโลกวัตถุนี้ได้ยังไง So these statements are supported by Rupa Goswami. He gives evidence from the Srimad Bhagavatam, from the 11th canto, 21st chapter, verse 2. อันนี้เนี่ยก็รูปโกสวามีก็ได้ให้หลักฐานจากสริมัดภากวตัมภาค 10 บทที่21 สโลกที่ 2 And here again, this is Lord Krishna giving the Uddhava Gita. He's instructing his devotee Uddhava. So this is part of the Uddhava Gita. อันนี้เนี่ยมาจากอุดดบกีตาก็เป็นตอนที่กฤษณะเนี่ยทรงสอนอุดดบ So there it says there's a distinction between the qualification and the disqualification. บอกว่ามันมีข้อแตกต่างระหว่างคุณสมบัติกับขาดคุณสมบัติ In other words, there's a qualification for devotional service, and there's also disqualifications for people doing devotional service. ก็คือมันจะมีประเภทแบบว่าคุณสมบัติในการทำวิต้นเสียสละรับใช้แล้วก็คนที่ไม่มีคุณสมบัติในการทำการวิต้นเสียสละรับใช้ So if people are actually doing devotional service, then they will never take to karmic activities, or they will never desire to enjoy the material world, or they won't even desire liberation. เพราะว่าผู้ที่มีวุฒิภาวะในการปฏิบัติการวิต้นเสียสละรับใช้เนี่ยจะไม่มีวันไปพึ่งวิธีแห่งกิจกรรมเพื่อผลทางวัตถุหรือแม้แต่ความหลุดพ้น They will just simply do devotional service according to the regulative principles given by the acharyas. เขาจะปฏิบัติตนเนี่ยตามหลักธรรมที่เชื่อถือได้ที่ได้ให้ไว้โดยอาจารย์ So that is the best qualification. อันนี้เป็นคุณสมบัติที่ดีที่สุด Right? The best qualification is to do devotional service described by the acharyas. คุณสมบัติที่ดีที่สุดก็คือการปฏิบัติตามการวิต้นเสียสละรับใช้ที่ได้อธิบายโดยอาจารย์ And the disqualification is if you have strong material desires or you're desiring liberation. แล้วก็บุคคลที่จัดว่าเป็นผู้ที่ไร้คุณสมบัติก็คือบุคคลที่มีความต้องการที่จะอยากสนองความสุขทางวัตถุแล้วก็มีความสนใจมองหาแนวการหลุดพ้น So this is supported in the Srimad Bhagavatam in the first canto, 5th chapter, verse 17. อันนี้เนี่ยได้บอกไว้ในสริมัดภากวตัมภาค 1 บทที่ 5 สโลกที่ 17 So there, Narada Muni is instructing Srila Vyasadeva. ตรงนี้เนี่ยเป็นตอนที่นาราดมุนีเนี่ยกำลังสอนวิยาสติ So Srila Vyasadeva had written many books. He'd written all the Puranas, 18 Puranas, and he'd written the Mahabharata, but he wasn't satisfied. ท่านวิยาสเดฟเนี่ยเขียนหนังสือเยอะแยะมากมายทั้งปุรานาส18 ปุรานาสและหนังสืออื่นๆอีกมากมาย He wasn't satisfied because he was only talking about mundane knowledge. He wasn't talking about devotional service. เพราะเขาเนี่ยพูดถึงแต่เรื่องราวทั่วไปไม่ได้พูดถึงการวิต้นเสียสละรับใช้ So Narada Muni told Vyasadeva, they said, even if one doesn't do his occupational duty, but he just takes shelter at the lotus feet of Lord Krishna, there's no harm, there's nothing wrong on his part.
แต่ว่าแม้หากบุคคลไม่ปฏิบัติตามหน้าที่อาชีพที่กำหนดไว้โดยเฉพาะแต่มาพึ่งพระบาทรูปดอกบัวของฮารีหรือกฤษณาโดยตรงทันทีจะไม่มีอะไรผิดพลาดในส่วนของเขา He gives up his duty in the material world, but he didn't give up his spiritual duty. He's serving Krishna. เขาเนี่ยยกเลิกหน้าที่การงานของเขาที่เป็นทางวัตถุแต่ไม่ได้ยกเลิกหน้าที่การงานที่เป็นทางทิพย์ So because he's serving Krishna, he's very secure. His condition is, and position is very secure. เพราะเขาเนี่ยรับใช้กฤษณาอยู่ตำแหน่งของเขาเนี่ยก็ปลอดภัยดีทุกประการ And even if he gets some bad association and he falls down while doing devotional service, or he may not finish the complete course of devotional service and he may die suddenly, but still there's no loss for him. แต่ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยปฏิบัติตรงนี้แล้วยังปฏิบัติได้ไม่สมบูรณ์แบบหรือว่าเขาอาจจะตายในระหว่างทางเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาจะไม่สูญเสียอะไรเลย Right? We didn't do all the devotional service we wanted to do, and suddenly we find ourselves we're dying. So not a problem. แล้วก็เราเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำการรู้ตัวเสียสละรับใช้แบบทำไปแต่ว่ายังไม่ได้ทำแบบเต็มรูปแบบนี้ก็ไม่มีปัญหา Because he's taken shelter of Krishna, so he's safe. เพราะเขาเนี่ยได้พึ่งกฤษณาเอากฤษณามาเป็นที่พึ่ง But if somebody is just doing his duty and he's following his varna and his ashram, but he has no Krishna consciousness, then that is useless. แต่ถ้าเกิดเราบุคคลเนี่ยปฏิบัติตามวันนะของตัวเองราชามของตัวเองโดยปราศจากกฤษณาที่สมบัติเนี่ยอันนั้นเนี่ยไม่ได้รับผลประโยชน์เลย This person, he doesn't know the real benefit of the human life. ว่าบุคคลนี้เนี่ยไม่รู้ถึงจุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิตมนุษย์ So all the conditioned souls who are engaged in activities for sense gratification, that if they don't know that this process will not give them the real benefit, then they will just stay in the material world. They'll take birth and die again and again. คำอธิบายคือพันธวิญญาณทั้งหมดที่ทำกิจกรรมอย่างบ้าคลั่งเพื่อสนองประสาทสัมผัสโดยไม่รู้ว่าวิธีนี้เนี่ยไม่สามารถช่วยให้เขาออกไปจากมลทินทางวัตถุได้และสิ่งที่เขาจะได้รับก็คือการเวียนว่ายตายเกิดในโลกวัตถุนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า So there's a verse to support this from the 5th canto Srimad Bhagavatam. It's a verse from Lord Rishabdev, who is instructing his 100 sons. อันนี้นะจากภาค 5 ของสมาบกตัมเป็นตอนของ Rishabdev ซึ่งกำลังสั่งสอนบุตรของตนเองบุตรเป็นครับ So Lord Rishabdev, he's an incarnation of Lord Krishna. He's one of the important incarnations of Krishna. Here's what I found. อวตารของพระกฤษณะ And Lord Rishabdev, he was instructing his 100 sons about the duties of the human being, particularly because his sons, they were important people in the world. He was the emperor of the world, and his sons were all his representatives. So he wanted them to have proper education, proper understanding. ท่านเนี่ยคือเหมือนกับสอนลูกๆเนี่ยเกี่ยวกับจุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิตของการที่เราเกิดมาว่าเป็นยังไงเพราะว่าคล้ายๆเขาเนี่ยเป็นจักรพรรดิเลยต้องสอนลูกๆให้ดีๆเพราะว่าเหมือนกับเป็นผู้นำของสังคม So in the Srimad Bhagavatam, it tells how Lord Rishabdev told his sons, he said that people who are
doing karmic activities. They're doing some activities to enjoy the results. That they will take birth and death. They will suffer birth and death again and again in the material world. เพราะว่าสำหรับบุคคลที่ปฏิบัติตนเพื่อผลทางวัตถุเนี่ยสิ่งที่เขาจะได้รับเนี่ยก็คือจะต้องก็คือการเกิดแล้วก็การตายซ้ำซากอยู่ในโลกวัตถุนี้ They will have to keep doing this until they develop some feeling, some love for Lord Vasudev. เขาต้องเกิดแล้วตายวนเวียนอย่างนั้นไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะพัฒนาความรู้สึกแห่งความรักต่อวาสุเดว Until they develop some feelings for Vasudev, they'll have to stay in the material world. แต่ไปที่เขายังไม่พัฒนาความรู้สึกที่เป็นความรักต่อวาสุเดวเนี่ยเขาก็ยังจะต้องถูกวนเวียนอยู่ในโลกวัตถุนี้ต่อไป And so if somebody is just they're staying in the material world and they're doing their duties in the varna and ashram, but they don't develop any love for the Supreme Lord Vasudev, then that person is just simply wasting his human form of life. ดังนั้นถ้าเกิดว่าผู้ใดที่ปฏิบัติตามอาชีพหน้าที่ในวาระและก็อาชีพของตนเองอย่างจริงจังเนี่ยจะไม่สามารถพัฒนาความรักต่อองค์พระควานวาสุเดวได้เลย So this is a very important instruction from Lord Rishabhdev. อันนี้เนี่ยเป็นคำสั่งที่สำคัญมากโดยของพระองค์เจ้าวิชัพเดช We should know how to make proper use of the human body. เราควรรู้ว่าเราควรใช้ประโยชน์จากร่างมนุษย์นี้อย่างไร So Lord Rishabhdev, he wanted to make sure his sons got that education. องค์เจ้าวิชัพเดชเลยอยากจะได้รับคำสอนนั้น All right, so we'll stop here tonight and ask if there's any questions. เดี๋ยวเราจะจบคำบรรยายเพียงเท่านี้นะคะถามว่าใครมีคำถามไหมคะ Any questions? Yes, Vaishnavavani. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Very interesting points that I feel like this is the first time I'm hearing all this. So I have two questions. We read that if one wants liberation, then they will first go to Vaikuntha, and then after that if they develop pure love for Krishna, then they will go to Krishna Loka. Now we are in ISKCON and we are trying to develop love for Krishna, but we don't have pure love. So what will be our destination? Well, first of all, I want you to understand that people in Vaikuntha can also have pure love for Krishna. Oh, okay. Don't think that if people in Vaikuntha are not pure. It's just a different love. The love of the devotees in Vaikuntha is different from the love of the devotees in Goloka. Yeah, Guru Maharaj, yes. Right? But the people in Vaikuntha, they're also very pure, very advanced devotees. It's just they have the different mood, the different rasa with Krishna. Okay, yeah. Okay. คำถามของมันจีถามว่าแล้วได้ข่าวเพิ่งได้ยินว่าไปไวคุนทะก่อนแล้วก็ค่อยไปโกโลกาและอย่างนี้ที่เราปฏิบัติกันเนี่ยเราจะได้ไปไวคุนทะก่อนแล้วค่อยไปโกโลกาไหมหรือว่าจุดมุ่งหมายของเราคืออะไรปรมาตอบว่าความจริงเนี่ยสาวกที่อยู่ในไวคุนทะเนี่ยเขาก็บริสุทธิ์มากแล้วเขาก็เป็นสาวกที่พัฒนาแล้วมากๆเขาก็มีความรักต่อคริสต์ที่บริสุทธิ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราไปตัดสินเขาไม่ได้แบบนั้นคือเขาเป็นสาวกที่พัฒนามาแล้ว Yes? Yes, Guru Maharaj. So we are discussing about a particular form
we are worshipping Gauranitai, Radha Krishna. I see some people having little Krishna also. Is this? I was thinking whether little in our parampara we should worship only Radha Krishna and Gauranitai, and is little Krishna also okay, Guru Maharaj? The little Krishna is not really in our line. It's not in our sampradaya. But some people do worship it. But in a strict sense, it's not really in our sampradaya. In our line, we worship Radha and Krishna, and we worship Gaur-Nitai mainly. Okay. Okay. The little Krishna, if you're going to worship little Krishna, you should worship him as a child. And just like if you have a child, you should have to offer different milk sweets, and it's a different it's a different mode of worship. You see that actually the people who worship the Krishna as a child, they will make all these different arrangements for worshipping the child, for the pleasure of the child. They will cook special foods very specially for the child, and they will sing different songs for the child, and the different festivals will all be for the pleasure. And they even get the child married at some point. เพราะฉะนั้นการมาดีก็ถามว่ารูปลักษณ์ต่างๆเนี่ยที่เราบูชาเนี่ยเราบูชาแบบไหนได้บ้างอะไรอย่างนี้เสร็จนี้แบบว่าบูชาคริชนาองค์เล็กได้ไหมอะไรกุฎมาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยในสัมปรายของเราจะให้บูชาโกรินทายแล้วก็ราธาคริชนาคริชนาองค์เล็กเนี่ยไม่ได้เป็นในสัมปรายของเราหรือว่าถ้าเกิดจะบูชาจริงๆเนี่ยก็ต้องเป็นอารมณ์แบบว่าอารมณ์แห่งการที่แบบว่าเหมือนกับเลี้ยงลูกเลยต้องทำขนมอะไรหลายอย่างให้กินทำขนมหลายๆอย่างให้กินอะไร Yeah, thank you, Guru Maharaj. Just last one more point, doubt, Guru Maharaj. We studied Narada Muni's instruction that the spiritual occupational duty is more important than material duty. For example, if a man or woman gives up the family life and being frustrated, and he goes and takes up, wants to do some service with the temple or something, then there is no loss, right? Then why Krishna is telling like the Bhagavad Gita, do your duty and don't give up, and do your duty in Krishna consciousness? Yes, well, Krishna is saying that he's saying this to Arjuna, right? Because Arjuna was thinking to give up his duty. Arjuna didn't want to fight. Yes, he didn't. But Krishna wanted him to fight. So Krishna didn't want him to give up his duty. Yeah, even Lord Chaitanya also says, wherever you are, stay in your own position and don't give it up like that. I was thinking why they are telling like that. Well, Lord Chaitanya is saying, stay where you are, and here, in other words, you don't just change prematurely, but you have to prepare yourself for that change, and it has to be done with proper consideration and proper approval from authorities. Okay. Not that we just, one night, oh, I had a fight with my wife last night, okay, I'm going to take sannyas today. That's not the way, right? Yeah, yes. You don't just do things prematurely. You have to prepare for these things gradually, over years. You don't just do it abruptly. This is the point. So Lord Chaitanya says, stay in whatever position you're in and hear about Krishna. And by hearing about Krishna, then you'll become purified. And when we purify our consciousness, then we may think more about changing our position. But it's not necessary. It's not
required that you have to change your position. That is the point. That you can stay in your position and still get perfection. You don't need to change your position. People may think, oh, I have to change, I have to become a sannyasi, I have to give up the... No, you don't. You can stay in whatever position you're in and become perfect. Arjuna was a householder, he was a family man. The Pandavas were all family men. And Prabhupada was a family man. Later on, at the end of life, he became a sannyasi. So, you see the Mahajans, the 12 Mahajans, I think more than half of them are family men. So it's not required that you have to give up your position in the material world, but you have to give up the idea of sense gratification. That's the main thing. And you have to hear about Krishna carefully and for a long time. Yes, Guru Maharaj, it's very clear now. Thank you so much. ท่านก็บอกว่าไม่จำเป็นว่าเราเนี่ยจะอยู่ในวรรณะไหนหรือว่าอยู่ในสถานภาพด้านไหนก็แล้วแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องมีเนี่ยคือการอุทิศตนเสียสละต่อคริชนาและตรงนี้เนี่ยเราจะมีได้ไงก็จะมีได้จากการที่เราเนี่ยฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของคริชนาฟังไปเราก็จะเริ่มบริสุทธิ์ขึ้นอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ศิลปภานก็ทรงบอกเราไว้ว่าให้เราเนี่ยจากการที่เราฟังเกี่ยวกับคริชนาเนี่ยมันก็จะทำให้เราเพิ่มความบริสุทธิ์ขึ้นแล้วก็จะมีความยึดมั่นต่อคริชนามากขึ้นความรักต่อคริชนาทุกอย่างมันก็จะบังเกิดจากการฟังเกี่ยวกับเรา Okay, and then Vishnupriya has a question. Hare Krishna, Guru Maharaj, Dhanava Pranam. Please accept my humble obeisances according to Srila Prabhupada. Today I have two questions, so I will let Anjana to translate. Anjana คะคำถามของพี่คือว่าถ้าสมมุติว่าเราคิดถึงคริชนาในรูปแบบของหลายๆฟอร์มอย่างเช่นว่าเวลาเรากลัวหรือว่าต้องการการปกป้องเราคิดถึงนรสิมหเดฟบางทีเราชื่นชมลีลาของพระรามหรือว่าบางทีเราคิดถึงคริชนาในดวารากาเนี่ยค่ะหรือว่าแต่ว่าเราก็ยังชื่นชอบลีลาที่วรินดาวันด้วยเราจะสามารถพัฒนาความรักของเราอะค่ะให้ไปถึงในระดับสูงสุดที่ในลีลาที่วรินดาวันได้ไหมคะนี่คือข้อที่หนึ่งนะคะ Okay. Her first question is if we think Krishna in a different form in a different situation, like if we are in danger then we think about Nrsimhadev. If we are normal then we think about Krishna in a different form. If by having if we think of Krishna like this, will us be able to go back to Godhead? No. ไม่ได้ You're just simply thinking to Krishna to give you service. You don't have the mood of giving service to Krishna. นั่นมันหมายความว่าเราเนี่ยต้องการให้คริชนาเนี่ยมารับใช้เราไม่ได้มองหาในอารมณ์ที่เราเนี่ยจะรับใช้พระองค์ Okay, what's our other question? คำถามที่สองของพี่อะค่ะเป็นคำถามที่เมื่อกี้เราเรียนกันว่าเป็นวันนาโกสวามีอะค่ะคือพี่เห็นว่าสาวกสายอื่นเนี่ยยังใช้แบบเหมือนคำลงท้ายชื่อตัวเองว่าโกสวามีอะค่ะก็เลยอยากถามกุลมหาราชว่ายังมีวันนะนี้อยู่หรือเปล่าแล้วก็หมายถึงว่าเขาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะค่ะเราสามารถคบหาสมาคมกับเขาได้ไหมหรือว่าเขาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณค่ะวันนาโกสวามีกันใช่ค่ะพี่ไม่รู้ว่าเขาแบบเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรอะปฏิบัติแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
Okay, in now also can see people using their like Goswami. So can we respect them อะไรนะให้เราทำอะไรเขานะคะเชื่อ พี่ไม่แน่ใจว่าวันนะเนี้ยยังมีอยู่ไหมแล้วเหมือนกับว่าเขาค่อนข้างที่จะขัดกับทางฝ่ายเราใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนอยากให้กลุ่มมหาลัยอธิบายถึงวันนะนี้หน่อยอะค่ะพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกับพี่คืออยากรู้ว่าเขาทำอะไรกันอะไรเงี้ยทำไมเขายังมีห้อยชื่อว่ากูสวามีอยู่อะไรอย่างเงี้ยokay those Goswami are they their philosophy is against of ours and are they still existing and can we like listen to them or Which Goswamis? Guru Maharaj, so There I are don't know many about, different Goswamis. What Goswamis are you talking about? About like the end of the name. But many people can have the name Goswami. They could be Mayavadi. They can be Mayavadi. They can be devotee. They're not, just because they're Goswami doesn't mean anything. Okay. Goswami means the master of the senses. It doesn't mean that doesn't mean any devotional. It doesn't imply devotion, but it means the master of the senses. They control their mind and senses. Goswami ก็คือหมายถึงผู้ที่สามารถควบคุมประสาทสัมผัสได้ชื่อนี้ในการจะมายาวดีอาจจะใช้ด้วยและใครก็ใช้ได้วันนี้ไอ้ชื่อนี้ Okay, thank you, Guru Maharaj, for your explanation. Hare Krishna. Hare Krishna. 中国风先生，今天晚上有问题吗？是的，有问题，古德。第一个问题是马图拉利拉马达吉问的，请问达到解脱的人都是去外昆塔星球吗？只有奎什纳的奉献者才能到达格罗库本达文吗？第一个问题是什么？再念。就是达到解脱的人都是去外昆塔星球吗？ Do all liberated persons go to Vaikuntha? No. Liberated persons may be here in this material world. You can be liberated and be in this material world. And you can be liberated, you can be in the Brahmajyoti. And you may be liberated, you may be in Vaikuntha. แล้วบอกว่าทุกคนที่ได้รับความหลุดพ้นเนี่ยเขาไปที่ไวกุนทาหมดเลยหรือเปล่าสันนิกรมาบอกว่าเป็นดวงวิญญาณที่หลุดพ้นแต่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ได้เขาก็เป็นดวงวิญญาณที่หลุดพ้น Anybody who uses their body, mind and words in the service of Krishna, they're liberated here in this world, in this life. สำหรับบุคคลที่เป็นสาวกของคริชนาเนี่ยคือเขาหลุดพ้นตอนนี้เลยในชาตินี้เลยในชีวิตนี้นะ And dear Bufende Negawanti, Yoshimiranjin Chugoloka. 就是奎什纳的奉献者才能去格罗克本达文的吗？ Yeah, can only Krishna's devotees go to Goloka Vrindavan? Yes, only Krishna's devotees can go to Vrindavan. แค่สาวกของคริชนาไปที่โกโลกวินดาวัน You have to be a pure devotee to go to Vrindavan, Goloka Vrindavan. Must be pure. ต้องเป็นสาวกผู้บริสุทธิ์ถึงจะไปที่โกโลกวินดาวันได้ Only devotees. แค่สาวกเท่านั้น Krishna says in the Bhagavad Gita, only by devotion can he be understood. คริชนาบอกไว้ในพระกวดคีตาว่าแค่จากการที่เป็นสาวกของพระองค์เท่านั้นถึงจะสามารถเข้าใจพระองค์ได้ Okay. Hayo Wentima.
Sati? 是的，是的 ，Good day。今天还有3、4个问题呢。Oh. 香香马大鸡问，顶贝咕噜马哈拉吉，有些人问，当我们培养出对身边家人的爱，就能培养出对 Krishna 的爱吗？ Somebody asked, if we worship our mother and father, if we love our mother and father, will that help us to love Krishna? Just by loving our mother and father, we can love Krishna. No, this is not right. This is not true. จากการที่เรารักคุณพ่อคุณแม่นะจะช่วยให้เรารักกฤษณาเพิ่มขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะไม่เกี่ยว Of course, the mother and father, we should love them, but we should love all living entities. They're all part and parcel of Krishna. เราควรรักคุณพ่อคุณแม่ก็จริงแต่เราก็ควรรักทุกสิ่งมีชีวิต So Krishna's present in the hearts of all living entities. Krishna is not only in the heart of your mother and father. กฤษณาอยู่ในใจของทุกสิ่งมีชีวิตไม่ใช่แค่คุณพ่อคุณแม่ Hayo Wanti Shama. 下一个问题，大死帕布，他顶拜咕噜的莲花族，顶拜所有奉献者，请问什么是解脱？觉悟到我不是这个躯体，是灵魂，是解脱吗？ Okay, what is actually liberation? If I understand I'm not the body, is this liberation? ความหลุดพ้นหมายความว่าอะไรการที่เราเข้าใจว่าเราไม่ใช่ร่างกายนี้อันนั้นคือความหลุดพ้นหรือเปล่า Well, we said liberation in this body is using the body, mind and words in the service of Krishna. That is one type of liberation. ความหลุดพ้นหมายถึงการที่เราใช้ร่างกายจิตใจและปัญญาในการรับใช้กฤษณาอันนั้นเป็นหนึ่งในประเภทความหลุดพ้น Another kind of liberation is that we're free from the influence of the modes of nature. We've risen out of the 3 modes of nature. อีกประเภทหนึ่งก็คือการที่เราเนี่ยเป็นอิสระจาก3ระดับธรรมชาติวัตถุ Of course, if you use your body, mind and words in the service of Krishna, that means you're free from the modes of nature. ถ้าเกิดว่าเราใช้คำพูดของเราจิตใจของเราปัญญาของเราในการรับใช้กฤษณาเนี่ยอันนั้นเนี่ยแปลว่าเราหลุดพ้นแล้ว But in the Srimad Bhagavatam, we also hear there's a statement that said that if you actually understand your relationship with Krishna, then that is actual liberation. ถ้าเราเนี่ยเข้าใจความสัมพันธ์ของเรากับกฤษณาอันนั้นเนี่ยเป็นความหลุดพ้นที่แท้จริง So liberation can be understood in different ways. You see, the highest liberation is to understand your spiritual identity or your spiritual connection with Krishna. เมื่อเราเข้าใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเรากับกฤษณาอันนั้นก็ถือว่าเป็นความหลุดพ้น But we also say that anybody who is fully engaged in the service of Krishna with no activities of mundane sense gratification, then they are a liberated soul. เลยบอกว่าผู้ที่ไม่มีความต้องการที่จะอยากสนองประสาทสัมผัสวัตถุอยู่กับความพัฒนาทางวัตถุอันนั้นถือว่าเป็นดวงวิญญาณผู้หลุดพ้น They're free of the bodily urges. ตัวเขาเนี่ยเป็นอิสระจากความแรงกระตุ้นของร่างกาย 还有一个问题 Sati? 是还有2个问题。马图拉利拉马达基继续问，怎么理解即使没有履行父定的职责，而是直接托庇于奎师那的莲花族也没有错？我们不是要履行自己的这个父定职责吗？ Should we just do we have to keep doing our duties in the material world
Is it, can we just give up everything and just take up devotional service? Well, Archana, yeah? yes เราควรที่จะยกเลิกทุกอย่างเลยไหมแล้วก็นำเอาการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยมาปฏิบัติอย่างเดียว Yeah, you have to consider what is your qualification. If you're inspired to dedicate everything to the service of Krishna, then you can give up everything, all the material responsibilities, and just take up devotional service. ก็คือควรที่จะยกเลิกหน้าที่การงานความรับผิดชอบแล้วก็มาปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ Of course, you may not be successful. You may have to, after some time, you may feel, I've done wrong, I should go back. You feel so much attachment for your family, and so you go back to the material duties again. But there was no harm, there was no loss that you did. If you try to take up devotional service, there's no loss. If you're not successful, it doesn't matter. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็ไม่ได้สูญเสียอะไรไป Of course, it may make it difficult for you. Your family may not want you back. They may say, oh no, you went away and left us. We don't want to take you back again. You may find yourself homeless. Or when you come back, your family they may treat you very badly that you went away and left us. And so they make it very difficult for you to come back. So you have to be very careful. เราจะต้องมีความระมัดระวังดูอย่างดีมันจะไม่ทำให้เราต้องกลับมาอีก Some people go out of the home, and after they go out of the home, then they regret it and they want to come back to the home, but the family members don't want them back. บางคนเนี่ยก็ถึงก็ทิ้งบ้านไปแต่พอหลังจากนั้นก็อยากจะกลับมาบ้านแต่ว่าคนที่บ้านเนี่ยไม่รับแล้ว So you have to be careful what you do before you decide to do these things. เราจะต้องมีความระมัดระวังก่อนในกับสิ่งที่เราจะทำก่อนที่เราจะทำสิ่งเหล่านี้ลงไป Okay. 最后一个问题。最后一个问题是香香马达基的，就是他今天讲课当中不是讲到有一条，就是因为如果就是违反了奉献服务的这些规范原则而堕落的人，不需要再通过赎罪啊来洗清他的罪业，然后只是按照这个规范守则继续做服务就可以了。他们如果有人利用这一条去故意违反这个规范守则怎么办？会怎么样？So we were saying that you can come back to devotional service. You don't have to do any special atonement. You just have to take up the process of devotional service again. And so people may take use of this to their own advantage. They may do devotional service for some time, and then they go away from devotional service, and then they come back again. Yes, sometimes people may do that. So it means they're not of a very high standard of devotee. บอกว่าผู้คนเนี่ยเวลาเราได้ยินว่าโอเคเราสาวทำบาปแล้วแต่ไม่ต้องทำพิธีทายบาปแค่กลับมาปฏิบัติอย่างจริงจังก็ได้เขาอาจจะฉวยโอกาสตรงนี้แล้วก็เอาตรงนี้เนี่ยไปทำในสิ่งที่ไม่ดีอย่างนี้ถ้าเกิดว่าบุคคลทำเช่นนั้นเนี่ยก็เขาจะไม่ได้พัฒนาอะไร They're not very serious in their Krishna consciousness. แต่บุคคลแบบไม่มีความจริงจังในกฤษณาทิฏฐิ So each time they come to Krishna consciousness, they go away, and then when they come back again. Then it's a little bit embarrassing. It's a little bit shameful that you'd gone away. It's not so easy thing to come back. แต่ว่ามันไม่ใช่งานง่ายเลยที่จะกลับมาเพราะถ้าเกิดว่าแบบเราออกจากครอบครัวไปแล้วถ้าเกิดเราทำผิดไปแล้วแล้วก็กลับมาปฏิบัติอีกมันไม่ใช่เรื่องง่าย
So it's better not to go away, even though it may get difficult sometimes, but don't go away. เราบอกว่าอาจจะยากในบางครั้งแต่ว่าอย่าไปนะ Okay, so we will stop here tonight. โอเคเราจะเพียงแค่นี้ในวันนี้นะขอบคุณนะคะ We thank Archana and we thank Guru Mani translating, and we thank all the devotees for listening, participation. Srila Prabhupada Ki. Thank you Guru Maharaj ki jai. And we hope all the devotees have a nice weekend. We'll see you next week. Hare Krishna. Hare Krishna. I think Maharaj 7:30 we have to go Vishnu Narayan temple. Yeah, now it's 7 o'clock.